Belai belai hambai nini proshno ni bagwi. Mono tei ang kun reaction kwrwi. Je pukuro nwng bua hu, tuku a pukur kuna kaisa o khiu, amtwi kok rokni reaction rwna nang thangya. Tobe Bharatborsho kaisa secular state, secular state kokni ortho wngkha dhormo niropekho. Je janjani muchungmani dhormo khlai mano. Nwng muchungya khe kuno dhormo ta khlaidi, abo bo oro allowed hai. So, dhormo niropekho desho kebo Christian wngkha ST theke ST certificate batil ma khlainai. Jonojati surokha kokni ortho tamo? Chwng de jonojati, Tiprasarok jonojati hwna bwle borok hai. First of all, I don't understand the meaning of jonojati. Sabo khe jati, sabo khe jonojati. Mokol kolni gwnang, bukung phuang phuang, bukung bwlam kainwi borok jotono jati hai, jotono borok hai. Bumung pharjak jonojati. Chwngno surokha rwnai, chwngno surokha rwna hwnkhe Bangladesh ni lokho lokho borok phaiwi ST songkha komi thangmani ramda twi thang kasui di hinsa border o hai. BSF rok gana achugwi jonojati surokha borokno puila thang aro ramda bai kasui gra di hinsa dai. ST, Christian wngma bai se jonojati surokha kwrwi kha. Tripura o jara o kok sai tongnai rok, Christian jodi Tiprasa rok kisisa phano wngya hwnkhe, tini English sai de mankhamu? Tini TCS, TPS officer wngnani a khomota de tongkhamu Tiprasa rokni? Tini jodi Don Bosco hai, Holy Cross hai, Montfort hai school phaiya khai, Tiprasa rok boro tongkhamu tini? Jonojati surokha, sikha kwrwi, English swrwngya, bidesh bai, desh bidesh bai jukto wngya, jonojati surokha wngnai? Longtorai pahar bising thangwi dungur bising habwi jonojati surokha wngnai? Jeba jara ang siniya sabo jonojati surokha ni bumungwi sabo tam kok saka, I don't know. First of all, I have not seen YouTube no je samani ang nukya hai se sabo sa. Jodi kebo sai tongkhai, Tiprasa rok teibo se Christian wngna nango hai. Ang nije Christian hapnani plan o tongo tabuk hai. Karon Hindu dhormo khlaiwi, Hindu bo mwtai ano ang thwi thangma pore banchi rinai ang abo se nukya hai. Daily mwtai khaio Hindu o hai. Saraswati, Lokhi, Kali, duniyani simagra ang thwi thangmani pore ani pholano sabo mwthangnai abo se ang siya kho hai. Kintu Bible o kok thaisa le swijak tong le na thwima pore Jisu nono nasingnai hai. Living God nono kaisa shelter rwnai nini pholano a kok swijak tongo hai. So, ang hai borok ang se chongwi tongo hai se. It is a matter of time. I myself will get converted to Christianity. Tam problem tong bai. Khwna je Narendra Modi desh ni Pradhan Mantri kap kabwi Christian wnglak tam guarantee tong aboni. Mahatma Gandhi Bharat swadhinota khlai rangkha Bible jara porinai rok. Bini andolon sompurno Bible, Bible ni bisingo Jisu Khristo bahai khlai borokno hamjakna phwrwngkha. Osohojog andolon, thapra yango kaisa rwkhai tei kaisa rwdi hin sanai, abo ekmatro kintu Jisu Khristoni bisingtwino abo nukjago hai. Chwng onek obotar nukha prithibi o hai. Obotar rok bisingtwi lokho lokho juddo nukha chwng, juddo khali borok thwiyo. Ekmatro Jisu Khristo borokno hamjaknani bagwi nije crucified wngwi thwi phunuk kaisa. So I am not going to debate on religion. Hindu dhormo khainai rok bo great, Christian dhormo khainai bo great, Buddho dhormo khainai rok bo great. Kintu Buddho dhormo khaiwi Hindu no banchi ridi hin sakai, abo bo to bhul. আপনি কি বুদ্ধ ধর্ম করেন না হিন্দু ধর্ম করেন? Khoroksa borok Christian dhormo khaiwi, are Christian bad den, Hindu dhormo bachaite hoibo. Adu khe borok Christian. Tamo bongni je keui abo sai tongkhe bong uddesho tamo? I want to know. Ar adino nukjaknai keno tangwi ST ni simi? Why it is only ST? যারা এই সমস্ত কাজ করছেন তাদের বোঝা উচিত, মিজোরাম যত ট্রাইবাল, 100% tribal ya phano 99.9% borok tribal Mizoram. And 99.9% bisingo 99.9% no Christian. Nwng Mizoram bai rwlainai, Meghalaya rwlainai, Nagaland rwlainai. Tar mane Bharatborsho o somogro North Eastern state ebong Bharatborsho o North East o simi Christian ya, Kerala tongo, Andhra Pradesh o tongo, Madhya Pradesh o tongo. Sara biswo bai Bharatborsho no swkaknani chokranto hai khe se nugo hai. India is a great country for its democracy. Bharatborsho ni borok no prithibini borok hamjago, karon omo secular state. Nepal tini Hindu rastro ghushona khaiwi tangwi kuchuk kaimaliya hai, it is my question. Even Nepali rok tini regret khaio. Chwng jodi omono Hindu rastro khlaiwi, chwngbo dhormo nirapekho rastro khlaikhai, tini America, Britain, somogro Europe bai chwng accept khlaijak khamung hai. They should know Pakistan, Bangladesh ni borok porjonto America, London o thangwi ma sao, "We are Indian." Tangwi India is a great country for its secularism. Ar jodi je dino India no Hindu rastro hin ghushona khainai, a dino India tin je saka kai tongmani thik tola hai khe nokhornai. So I respect the constitution, I respect all the religious group. Hindu no bo ang hamjago, Christian no bo hamjago, Buddho no bo hamjago, and we are truly secular state, dhormo nirapekho desh. Omono tongthung, Bharat hakotor teibo kuchugo kanwi. Jara jonojati surokkhan bumungwi jodi kebo a kok sai tongkhe, I think it is a wrong step. Jonojati surokkha phurun phaini ADC o swayatto shason kwrak khe rijak khe, direct funding phaikhe, montri porishod o chini teibo montri kwbang phaikhe, Bidhan Sabha ason teibo barikhe, Greater Tipraland phaikhe, স্বরাষ্ট্র মন্ত্রী থেকে মুখ্যমন্ত্রী পর্যন্ত সমস্ত মন্ত্রী পরিষদ ni borok chini wngkhai, a dino se thangwi jonojati ba Tiprasa surokkito wngnai. Sir, miyani press meet o Jonojati Suroksha Moncho srai srai sarikha, je rok dhormantorito, mane dhormo swlaijak borok ST ni facility bo nai tongo, dhormo ni facility bo nai tongo. Sir, tini swk jora twi nini siman mote Tripura o je rok dhormo swlaijak borok dhormo ni facility nai tongmani nudo nukha sir? Ani ang abo khobor bo nahaiya. Ar jodi man tongo Tiprasa ni manwi tongmani, ang tam bai. Jodi kuno Tiprasa pasta facilities mankha khaklap te warnai. Duita naharwi tongo bo kaham kok se belai te. Jodi teibo facilities naha mankha ang teibo hamjago. Tamle bo bwsak motokjak kha aboni bagwi. Why? Are bo jodi Christian ni facilities manwi tongo, Bo jodi ST ni manwi tongo, what is the problem? Kintu jodi ST certificate batil khai rwkhai, Tiprasa ST 31% tongmani, 20%, 15% o jokhon goirok phaiyano, nini assembly seat reservation rok biyang kwmai thanai. Bini bagwi puila nang sakhe je pukuro nwng tuku, buwa hu, mwkhang su, bukhuk chakrugo, a pukuro ta khidi, abo thik ya. Khitai nok, o pukurni phataro tangwi twi bai twi ta kwrwngdi. You must think about this. Sir, ta kaisa sao, dhormo swlaimani bai Tiprasani culture, Tiprasani ritual rok bebakno swkamajagwi khibijak baikha. Hinkhe tabuk je Tiprasa Hindu hwnwi tongnai rok, borokno nwng baithang sa, nwng baithang bo nwng khoroksa Tiprasa Hindu hwnwi nwng samani tongo. Nwng khe Osa mwtai, Saraswati mwtai, Biswakarma, Lokhi puja, Shiv puja, abono Tiprasani mwtai hinwi uansuk mansa. Tiprasa rok ang ja siman se ang dhormo no twi aswk chorcha khe. Kintu Tiprasa rok Hindu ya. Chwng wathop ri puja khainai borok wathop rinai, goria rinai, para rokno chwng lama bu rok hinwi sao. Saraswati, Kali omorok ba bwswkang phaima se belai. Chini siri siti theke oro kuno Durga Puja omorok chwng khlaiya hai. Wansarokno bwkha tongthok rwna bagwi, আমরাও আছি আপনাদের সাথে, আপনারা ডাল খান, আমরাও খাবো। আপনারা যেহেতু শুয়োরের মাংস খাচ্ছেন, চাকি খাচ্ছেন, গদক খাচ্ছেন, আমরাও খাবো। Jehetu norok chin dhormo nobo norok respect rw, nong nobo chwng respect rw. Omo to ekta exchange se. Cultural exchange wngkha hai se. Nothing. Oro aswk osa mwtai wngo. Oro Christian khainai Tiprasa rok khe phaiya de ba? Oro phai ble charai rok hai se nainani phaio hai. So this is a utsav. Abono twi dhormoni bedabed khainani kuno kok ya, aro omo kuno din success wngya. Kebo hoito ba omo sawi agami parliament o prarthi wngna muchungna, kebo ba MLA ni montri wngna muchungna. Amo vested interest hai. Chini dopha, chwng jara oro Tiprasa tongnai rok, ekta manwi kaham khe swrwngkha, dophano bahai khe hamjak. Kintu lub tei kaisa je chini tongmani nok khungsan bagwi dol paltoknani, tarpore contractor kaisa mannani bagwi dol paltokna. Abo jedino Tiprasa rok teibo swrwngnai, je ang chaya khai chayai tongnai, tobo lorai khainai, Tiprasa tei thansa wng thanai. Dophano hamjaknai borok rok kuno dino amtwi rally o thangla. Adino poriskar wngnai sabo dophano torjak, sabo bui bai thwngjak. Bui bai thwngjaknai rokni rally o thangwi dopha je kwmanai, amtwi lokho lokho borok sinai bo achai khe. So ang borokno ang siya, ang sio, frankly speaking, sabo amtwi press meet khaikhe, kichu khaikhe, ang siya, ano link rwdi ang nainai. Tobe jeba jara khai tongnai rok, please, norokno ang sao dophano amtwi khe oroi poroi ta phang. Thank you. Sir, salbrumno Bangladesh ni kwbangma borok Tripura o ba Badha o phaiwi borokni thani kwnwi hani citizenship twi borok tongwi tongo. Borokni bagwi khorang tisanai kwrwi. Na, ang to phiya ba tabuk jephuru dormantorit tongmani dormo swlaijak wngwi bai khe khorang tisanai borok achai tongkha. Si, sir, nwng tamo sanai bono? Ang already sakha. Ramda twlangwi border o thangwi bono guard rwwi Bangladesh ni hapnai rokno koyekjon tanwi phunuk kani sa. See, maybe someone will challenge. আমি কিন্তু বলছি না, আমি উস্কানি দিচ্ছি না। বিএসএফ যখন পাচ্ছে না, এত জাতের প্রতি প্রেম, এসটিদের প্রতি প্রেম, তো এটা করে দেখাক না, আমি এই কথা বলছি। Thang khlai tong borok. Ang aphuru se hinnai, yes, o borok kubuino hano hamjago, ST rok, Tipra rok, komor mano borok kha dukho nangjago. Tei sadharon rally dhormo no twi, হিন্দু ধর্ম করা কি আমাদের শেখাতে হবে? কিভাবে ভগবানকে প্রার্থনা করতে হবে, এটা আমাকে শেখাতে হবে? হ্যাঁ? আমরাও প্রার্থনা করি। কেউ আমাকে টাকা দিয়ে শেখাতে হবে কিভাবে প্রার্থনা করতে হবে, শেখাতে হবে। Abo chwngno phwrwngna nanglak, ebong a borokni proti ang kuno kok kwrwi, let them show. Financial o ST seat reservation no bwswk rok tei effect wngno tei Tiprasa rok ni ostitto rokharthe o je bwskangni 25 tarikh ni borok ni Jonojati Suraksha Monch ni rally ba Jonosabha Tiprasa ni saka bomo hai effect khlainai sir? See, jodi Tiprasa rok ne rally o thangkha hwnkhe ST seat kominai, ADC swbaijaknai, Greater Tipraland bo tei maliya, raja bo mungsa bang khai manglak jodi Tiprasa rok oro dole dole thangmung. Tiprasa banchena hwnkhe amtwi rally theke biroto ma tongnai. Abo Maharaj tam kok sa abo ma khna. Norok Maharaj ni bo ekta boyan nana bai. Tangwi ang simi boyan nahar ba, tangwi MLA omok somok ni nahar. You please ask Maharaja also. Bo teibo effective boyan rwnai hai. Karon je borok tini stand rwui andolon khlai tongo, Tiprasa rokno thansa platform o tukha. Bo ki omo rokno bahai wngjak, bono bo swngnai man norok hai. I am sure Maharaja bo omtwi rokno chajak lak, bo bai ang kun kok sama bo kwrwi hai. I have not spoken on this issue, but I am sure mo thansa no swbai mano omtwi political ba NGO ba motha rok bisingtwi, juda juda motha rok bisingtwi je kok sarina nai tongo kebengnai rok. Omo Maharaja ni andolon no kintu disturb khlai mano. Okay. Thank you, sir.